Pois, case todas as primeiras quendas destos primeiros días. Orixes é un proxecto de nova Da cidade da cultura. Hoxe este espazo é a primeira proposta cultural a nivel galego, non? Vimos de analizar fai